Make una come hear o. Matter don seke. Social media dey boil. Another unveiling. Na only Baba God know wetin dey happen right now. Angela Okorie and Mercy Johnson matter. Now I wan come tanda for una right now. The truth be say, Angela, this one wey you come drag actress Mercy Johnson Okorie leg come out, make sure say wetin you dey talk na true o, because this matter too dey sensitive. And anything wey be spiritual, una know say dem no dey see evidence for those spiritual thing o. But wetin Angela dey tell us right now say Mercy Johnson Okorie na kpeyans. Una dey hear matter? Na kpeyans. E dey let us know say instead of her to dey change to goat, to ewu, e say e suppose to be snake. My people, the write up, I go leave am make una read am by una sef. She dey let us equally dey know say right now she don travel go America. E say make we dey pray for her. E say im go open up, im go talk so many things. E say Nollywood industry, dem need to liberate the industry. E say the kpeyancing is too much. Eh? Now I say who? Wetin dey sup? Una equally know, make una no forget say the same this Angela Okorie, na so she equally carry Zubby Michael, e disgwangwan am. Say anybody wey Zubby Michael give money to, na be say na the person know. That one go be say from grace to grass. That one no go know wetin e use the money do if the person no even kpai. Right now, na Mercy Johnson Okorie, na she come drag. E say dem dey sit down on top of people destiny. Na im make you see some people for Nollywood industry, those wey suppose to even progress, dem no dey progress o. Because of say the kpeyancing and the witchcraft wey dem take dey do for the Nollywood industry, e say e too much. E say right now, e need to expose them. E say she go equally dey come live with somebody wey e wan come follow her talk. E say make we dey wait, make we come hear wetin dey play. My people, e say make we dey pray for her. E say e go open im mouth. E say nothing on this planet Earth wey go make her not talk everything wey dey happen for the Nollywood industry. Now I say, this matter wey this girl dey talk so, e serious o. Una know say matter of witchcraft, juju, e no dey get proof, except say this actress, a legit queen, except say you get proof o, to show all this one wey you dey talk o, for you to talk say im mama wey don kpai, e tie people destiny with actress Mercy Johnson own. Na im make dem no gree progress. This one na serious matter o. Let us know say Mercy Johnson Okorie say im mama wey don kpai since, e tie people destiny join Mercy Johnson own. And right now, wetin happen? Im mama no dey again o. Who wan come tie those destiny? We need to find out. E say dem dey do serious prayer so that everything go expose, make people equally dey pray for her. E say this US wey im dey go so, e say people go hear something, dem go see something. E say because na the time for the industry make dem dey liberated from those people wey dey winch dem, wey dey bring dem down. Dem no want make those people progress. My people, this matter, I no know one, I no know two for inside o, because e get how e be. Wait o, legit queen. This matter wey you come dey let people know so, I hope say you get proof. Because you don first drag Zubby Michael. Right now, na the babe herself, Mercy Johnson Okorie, the number one right now for the industry. Now you don drag. You say she be Beyonce, her Beyonce level. You no get duplicates. Instead of her to turn to snake, na goat she wan turn to. My people, a lot is going on. Nollywood industry dey boil. Dem don use witchcraft take destroy themselves. Make we no equally forget say this Mercy Johnson Okotie, she dey among those wey be say actually mourn this Junior Pope wey kpai. But wetin Legit Queen dey tell us right now, that's Angela Okorie. He say a lot of people wey dey come dey say that they mourn Junior Pope. He say na the more you look, the less you see. Say they no really dey mourn am o. Say na lie. He say their mind it is deep o. Their mind deep. So all those one dey say that they mourn for social media, he say na lie. My people, things dey happen o, because I no understand wetin dey play. My people, we dey wait. We go go wait. Dey listen to wetin Angela wan tell us o. He say when he come live, he say somebody go come join her. He say we go begin to hear wetin dey play. Right now, na the update na be this o. When Angela go come live later in the day, or whether whichever time we want to come, we go equally come tanda everything when she talk. We come in peace o, because this matter e get how e be. Share this video, leave your comment or your thoughts in the comment section. Have a nice day, everyone, and bye.